Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali dengan Dedi Rupani Channel. Oke, para sobat dimanapun berada ya, teman-teman yang sakit semoga cepat sembuh, dan yang sembuh, yang udah sembuh atau yang sehat, semoga sehat selalu ya, dan diberkahi dan juga lancar rezekinya, amin ya robbal alamin. Oke, di video kali ini kita akan membahas tentang penyakit batuk, sering batuk selama hampir 1 tahun. Udah lama banget ya. Apa sih penyebabnya sampai lama banget gitu ya, lama sekali? Diceritakan ya, ini ada cerita ya, kisah nyata ya, bukan kisah nyata ya, memang ada sih kisahnya, bukan kisahnya, jadi cerita ada seorang ibu ya, hampir 1 tahun ya batuk, sembuh sehari, besoknya batuk lagi, kadang-kadang batuknya bukan sehari 2 hari, sampai berhari-hari, sembuh sehari, selanjutnya 3 hari batuk, begitu dan begitu. Penasaran ya, kalau menurut kebiasaan ya, mungkin ini salah satu penyebabnya. Si ibu itu telat makan, sering telat makan, dan kalau disuruh makan oleh suaminya atau anak-anaknya selalu nanti belum mau, dan sering bukan corona ya, sering tidur malam ya, dan sering pakai, kalau tidur kadang-kadang pakai kipas angin sering, dan dalam tidur pun dalam keadaan perut kosong. Mungkin itu salah satu penyebabnya. Akhirnya punya asam lambung tinggi, masuk angin, akhirnya bermasalah, batuk-batuk, akhirnya naik ke tenggorokan, gatal-gatal ya, entahlah, mungkin salah satu penyebabnya itu ya. Memang sih ada titik refleksi ya, yang pernah dibahas di video-video sebelumnya, yaitu di titik ini adalah titik batuk ya, ini titik batuk, dan ini juga ya, titik batuk. Nah, titik ini pijat 1 menit atau 2 menit ya, harus rutin, jangan malas-malasan, pijat selama 3 hari atau lebih, insya Allah dengan begitu bisa mengurangi sakit batuk. Dan juga si ibu itu dalam minum air putih kurang, jadi sudah telat makan, kadang-kadang minum air putih pun jarang sekali, dan karena juga masuk angin, karena kalau tidur selalu pakai kipas angin dalam keadaan sekosong tentunya waktu tidur. Itu sering berulang-ulang berlaku hampir setiap hari. Akhirnya batuknya itu sembuh 1 hari, 4 hari, 5 hari batuk
terus menerus ya, begitu dan begitu jelas itu. Jadi hampir 1 tahun itu kebiasaan itu tersebut. Tapi si ibu tersebut ya dan keluarganya penasaran, dia pergi ke dokter, di ronsen, takutnya ada penyakit dalam yang akhirnya menyebabkan jadi batuk ya. Karena batuk itu bukan suatu penyakit ya, tapi gejala suatu penyakit di mana ada organ dalam yang bermasalah kan. Ya, sudah dibahas di video tersebut. Akhirnya di ronsen ya, dan sesudah di ronsen ada hasilnya, ternyata paru-parunya atau hasil ronsennya, hasil dari ronsenan tersebut tidak ada apa-apa, tidak ada penyakit apa-apa. Ya akhirnya kemungkinan kebiasaan itu yang terus berlanjut dan berulang-ulang, akhirnya si ibu tersebut batuk sampai hampir 1 tahun, bukan 1 bulan tapi 1 tahun. Pertama, telat makan, itu penyebabnya ya, selalu telat makan. Kadang-kadang udah makan ntar belum mau gitu ya, itu tuh bahaya sekali kalau tidak gitu ya, kalau tidak segera, apalagi kalau mau tidur dalam keadaan perut kosong, terus waktu tidurnya pakai kipas angin, waduh, pasti itu mengundang. Juga dalam sehari-harinya kurang minum air putih, jadi kurang cairan tubuh, dimana si ibu itu beraktivitas setiap harinya itu pedagang keliling, jadi ya kecapean, jadi nggak ada regenerasi sel dalam tubuhnya, jadi cairan tubuhnya udah keluar lewat keringat, tapi asupan airnya kurang, jadi begitu ya. Jadi penyakitnya ya di sana, tapi susah kalaupun berobat ke dokter kalau kebiasaan tersebut maksudnya kebiasaan kurang baiknya tersebut masih sering dilakukan, pasti batuknya itu susah untuk sembuh ya, dikarenakan asam lambung tinggi. Kalau asam urat enggak sih ya, asam lambung tinggi terus masuk angin, mungkin bisa aja terjadi hal seperti itu ya. Akhirnya batuknya seperti ada radang tenggorokan ya. Ternyata waktu di ronsen nggak ada penyakit apa-apa, nggak ada penyakit serius, alhamdulillah kalau gitu. Jadi harus merubah kebiasaannya ya. Kalau waktunya makan ya makan, dan berbanyak minum air putih, jangan terlalu kecapean. Begitu sih sebetulnya, simple, tapi kalau disepelekan berakibatnya lumayan fatal, seperti ibu tersebut sampai 1 tahun tidak sembuh-sembuh. Oke, mungkin cukup sekian penyebab batuk hampir 1 tahun ya, itu yang barusan saya bahas ya, penyebabnya mungkin itu karena waktu di ronsen tidak ada apa-apanya, tidak ada penyakit yang serius ya. Oke, terima kasih atas perhatiannya. Jadi Rupanya Channel mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu.